Tun Sia Khai a han paisuah mipi in khutbetna tawh don bai leh. A masa in tuni thugen thei dinga damna i pia hi i biak Mangpa Pasian min ka phot masa hi. A nihna tuni pawi a i a Phaitu khua kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi a thugen thei dinga hun ei tangsa hun ei pia hi tana khua makaite tungah zong lungdam thu ka ko hi. Tua ciang a thumna tuni mailamah i khua i mi i sate i aw ei makai ding, i khua a tui a lamsang ding mipil misiam i aw lia le tang tampi tah ka mu zian tua mi tungah zong ka lungdam mahmah hi. Tua i zian tuni minute 20 a kicin ia i gen ding tamin hi zong le minute 20 sungin man dingin hanciam vai len. A masa in Lai Siangtho mun nih kang sim nuam a, a khatna ah tua i motto hi a, kana Sam a gol za, Sam dawng 100 le dawng 33na a neu 1na le Pauna a gol 12 a neu 12na kang sim nuam hi. A masa in tana i motto hi a, i mu ciat ei, sim ton ciat ei. Mu ciat na i a, sim ton ciat vai a. Khat, nih, thum. Unaute pumkhat suah in a tenton va liai ciang un, bangzah ta in hoih in etlawm a hei. Bangzah ta in etlawm a hei. Bangzah ta etlawm a hi. Kiteh thei lo i a etlawm dan. Tua ciang Pauna a gol 12 a neu 14na. Kimakaihna a op lohna munah minam pua a, thukuppih ding a kicinna munah lungmuanna om hi. Kimakaihna a op lohna munah minam kisia hi, ci hi aw. Tuni eite a kimakai lo hi leh, tadana kipawlna haw om lo hi leh kisia ding hi. Tua hi zia in tuni Lai Siangtho simte i tan ciat a ding i bia Pasian thupha hong hisak ta hen. Amen. Nuam i sa uh ei? Nuam ei. I cimta uh ei ma? Cim nai lo. Nuamsa teng khut tung. Ok, lungdam ei leh. Ka neu lai a, ka neu lai in. Tana, tuni dah ciang a Zo pianna Pu Zo Thu pansa ama deih teng gen ding hi a, tana Kawlgam pansa i hat bu Sia Ai Mang i a nu i a, Sia Ai Mang i a nu pen, ko haw, kei pen ka neu lai a, amate inn sunga khangkhia ka hi a, i a, amate tawh omton ka hi a. A nu in ka neu lai in Sia Ai Mang nu, Pi Mang No in i a, bang ei gen ngai hei cih leh. Nidang lai-in i aw, amate hun lai-in i khua pen i aw, Phaitute pen melhoihna langah na minthang hi, ei na ci hi. Hi zong le tua laitak pen kei neu lai ka hi zia in i aw. Pi Mang No in ei ci cin hi zong le ken um lo bang hi ci le ei kineu lai zong hi van i aw, i khuate zong bangci ding he, a melhoih zong kithei khol lel lo hi cia i aw, ka up lo. I khuate pen melhoihna langah na kitel let hi, bangci ciangah na kitel he cih leh milian i khua sungah hi ta zongin Tonzang myone sungah miliante a kidot ding ciang nungah melhoihte kitel a, tuate a kitel, koite a kitel he cih leh i khua sungah i aw nungah teng kitel hi ci hi. Tua zia i khuate pen nidang lai-in i aw, ko haw hun lai-in melhoihna langah na minthang hi ei ci hi. Hi zong le ka neu lai-in ka um sia. Tuni in i aw Phaitu khua Malaysia, Phaitu khua kipawlna kum 20 cin pawi ah tana thugen dingin a mai-ah kang din ta ciang un i aw, na maite uh kang et ta ciang un. Tuni ka neu lai-a Pi Mang No ei thugen i aw, Phaitute pen melhoih a a minthang hi ci, tuni a tahtah in mu ka hi zia in, tua hi zia in tuni ang pei mimal khat ciat i aw, na melhoih kim ciat a i aw, melhoihna. Tami Phaitute pen a melhoih tahtah hi ci mu le i aw, ka um ta hi ci a masan pahtawina ang pe nuam in, tua hi zia i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Amen. Hoih thei mahmah i aw. Tua ciang zong nuam i sa ciat uh a, koimah na mel uh kang et ciang un i aw, na mai uh kang et ta ciang un, koimah a maidai koimah ki-om lo i aw, na melte un nopna sahna uh i aw, tami pawi i khua pawi pen nopna sahna uh ei la, na mai pansa un tami pawite nuam na sahna uh kimu thei hi ci-in gen nuam ing. Tua ciang kei khangno khat i hihna tawh i aw, khangno thu, khangnote hei danin hi leh i khangto, i khangto ding ci, tua mi thulu tawh kang gen ding a, ka thulu tahtah pen gen lo ding i aw. Kang gengen dingin nawn zong na lungsim ah na ngaihsun un len amah i gen i aw. Kei i gen thulu pen bang hiam ci na lungsim uah na ngaihsun uh aw, ken tu leng gen nai lo ding. Tu leng gen leng pawlkhat ten a thulu i get zawh cianga tua mi thulu hi ei cin thu kingai nuam nawn lo aw. Tua hi zian kei pen in ka gen ding thulu pen gen nai lo ding hi, a tawpna kang gen ding hi. Tua hi zia in hun zong sawt lo ding hi zian hoihtan ei na ngaihpih siam un. Tua ciang zong thugen kisiam lo hi zian hi aw. Ang kitangtun nia nua ding hi ciang hoihtan nang na ngaihpih siu le tel lo ding, na tel lo ding uh hi. Tua hi zian hoihtan ei na ngaihpih ciat un cing thum nuam ing ei. A masa in hi aw, i khanto nading thupi hi aw. Mipilten bang na gen hiam cih leh minam khat a khanto nadingin tua minam sunga om khangnoten pilna sangpi nei a hi aw, ngimna tupna kician a nei ding kisam hi ci hi. Hi aw, minam khat a khanto nading pilna kisam hi. Pilna ka cih ciangin tana i neu lai-a, i sangkah lai-a, pinya ye saibo tunga bang kigel hiam cih leh, bang kigel hiam a thei om ei? Seidat, sikan, pinya. Tua mi kigel hi aw. Tua hi zian tuni kei in kang zat pilna ka cih ciangin tua mi teng thum a huam hi ci ei na telpih siam un. Tua ciangin tuni i mi sungah khangnoten pilna i thupi sa sileh, i aw, i pil sileh mite i nuaisia, mite in solna a ki-om on den dinga bangmah ci ciang kikhangto lo ding hi. Tuni Lai Siangtho sungah zong Jesu in i aw, a nuazuite dingin koite na teel hiam cih leh a masa in ngabengte na teel hi. A nihna ah siadongte na teel hi. Tua teng tawh hoihtak in kithuah in lungdamna thu na gen a, bang hei mi mun tengah na gen hiam cih leh Jerusalem gam, Judah gam tengah na zang a lungdamna thu na gen hi. Hi zong leh tami Jerusalem, Judah gam pansa a pulangah lungdamna thu a kizel nadingin ang pei ding tah ciangin Topa Jesu in koi na han hiam cih leh a neu lai-a kipansa i aw, a neu lai-a kipansa thukham siapa Gamaliel kici i aw, tuapa kungah a neu a kipansa pilna a sin Paul pen Damaska khuagei ah na hing mat a, thugenna ang nei tah ciangin i aw, Paul zang a, Paul in lungdamna thu midangte i aw, mundangah ang gen tah ciangin tami lungdamna thu pen tangzai zaw hi. Cihnopna ah a dangte pen a pil lo hi sia, hi zong leh minam dangte kungah pilna, minam dangte kungah lungdamna thu i gen ding ciangin, minam dangte tawh liangko kima i tuan ding ciangin, i sep ding ciangin a kisam pen bang hiam cih leh pilna mah kisam hi. I aw, tuni ka gen nopna tami i mi i sate tungah ei makaite pil lo, siam lo ka cihna hi sia, hi zong leh tunin i khanto nadingah a masa pen hi leh pilna kisam hi. Tua hi ziang i minam sungah i aw, i minam makaite in ei i pianpi cimna ve hi lo a i aw, sintawm pilna kicinga i nei ding zong kisam hi. Tua hi ciang pen i minamte kikhangto pan ding hi. I aw, tua hi zin a masa in i khanto nading bang kisam hiam cih leh pilna. Tu leh leitung khantona tawh kituak in i aw, eite zong bangci ding e, tua mi leitung khantonate tawh kituak in ei luan mu a i aw, media hat mahmah hi i aw, media hat mahmah hi. Tu leh tana ang pei zosia koimah media zang lo kiom lo hi. Media ci ciang tuni i zah Facebook, YouTube te zong media nam khat hi hi. Tuni in ka gen nopna tami media tungtawnin mi tampi takte zahkhial in i aw, mi tampi takte kisia hi. Minamte zong kisia hi aw. A zangkhialten, a zangkhialten mi tampi tak ei kisa thei, i zahkhial le tami Facebook te, YouTube te, tu le mi tampi takten zangkhial in Facebook tungah kiten i aw, kipost. Mi tua hangin, media i zah hangin, i zahkhialna hangin mi tampi takte kisia i aw, mi tampi takte bangci le kigensiatna cih dan haw khanto nading om lo hi. Tunin tami media tungtangah zang thei lei pen ei i khanto nading tam mahmah hi. Tu le a khangto tampi takten media zangah a khangto mi tampi takte om hi. Zong le eite pen in khanto nading sangin kisiat nading le mite gensiat ding le i aw, mite hoih lohna veve a tamzaw kigen a, khanto nading sang kiamsuh nading tamzaw hi. Tua hi zian tuni gentehna nam nih tawh kang gen nuam hi. A khatna ah Khuai ni aw, khuai, kheibuai khuai ni aw. Pa pe namtui teng ni aw, pa pe namtui teng del kawikawi hi. Hi zong le tho in a uiui teng del kawikawi hi. Tuni in eite in media i zatna ah khuai banga i aw, thuhoih, thupha, thumanpha i khanto theihna ding, thuhoihte a del kawikawi ding le a sui kawikawi ding i khantopih ding, khuai banga i nuntak ding kisam hi. Tua ciang tho in pen hi leh a uiui teng i aw del kawikawi. Tuate pen bang tawh kibang hiam cih leh media tungah mi gensia cih dan haw i aw, a hoih lo thute gengenna ahi hi. Tho banga a uiuite i aw a del kawikawi. Tunin nang le kei in i media zatnate ah i khantopih ei, i khantopih thei si ei. Tami media i zatna tungtawnin khantona i piang ei, i piang si ei tuni. Kisittel vai. Khuai banga i khanto theihna ding i aw, thuhoih, thumanpha khanto theihna ding, tuate a zuizuite le tuate a deldelte hi mah. Ahi sileh tho banga a uiui i aw, thuhoih lo, thusia, tuate a zuizuite hi mah. Tuni nang le kei in kidong vai. Tua ciang i khanto theihna dingin khangnote a kipan i aw, tuni mipi ang pei mi zosia i khanto theihna dingin a kisam hi leh nambat thumna ah mukholhna le vision, sepna kisam hi. Mukholhna i nei sileh khantona om lo hi. Tulai eite in bangma mukholhna i nei sia. Mukholhna nei lo kang ci ciang bang ci dia, tu le tuvan kum 5 ciang ei haw bangtan khanto ding ci ki en le a gen thei lo ding koima, a gen thei ding koima ki om lo ve i aw. Bang ding hiam cih leh en bangma vision nei lo in i sepna zong om lo hi. I aw, tua hi ciang tuvan kum 5, kum 10 hina le zong bangma gelna le, gelna kician le tupna kician nei lo hi manin khantona ding gel le koima a gen thei om lo ding hi i aw. Tua hi ciang tami mukholhna, vision le i aw, sepnate zong i khantona ding hi a thupi mahmah khat ahi hi. I mukhol lo i aw, tami mukholhna tawh kisai in gentehna nam nih tawh zong kang pen nuam a. A khatna ah talteng i mukholhna le vate, vasate i mukholhna tawh kang gen nuam hi. A khatna talteng i mukholhna pen, talteng pen ama lei a om hi cia i aw, a mailam a mu thei ei, mu thei lo hi. Khangno tampi talteng tawh kibang hi hi. Bang ding hiam cih leh i mailam en bang piang ding i aw thei lo, mukholhna haw nei lo hi cianga talteng tawh kibang hi kang cihna hi. Kang cih nopna, bang ci ding hi, i telsiam ding i aw, mukholhna nei lote i gen nopna hi a, khat le khat a kikawh le khat le khat i aw, bang ci ding hi, a kisimmawhna ei na lahpih a si uh len i aw, mukholhna i nei ding kisam ka cih nopna hi. Tua ciang va i mukholhna, vasa pen ama a tunga leng hi cianga i aw, a tunga leng hi cianga a nei a na zosia pen a muk uh i aw. Tua mah bang eiten zong i nuntakna sungah i khanto nop leh va i mu banga a tung pan sa ena i aw, a nei a bang piang, tami bawl leng bang ci ding, bang ci ding cia i muhnate zaisa i nuntak ding pen tua mi thupi mahmah hi. I aw. Tua hi ciang tuni eite in i mi sungah i taven, i khuaitui sungah i taven, i kipawlna khat peuhpeuh ah mukholhna le sepnate i bawl ding kisam hi. Tu le eite i phuaisi sungah pen mukholhna om lel lo hi cia, tami i phuaisi sungah tadana bang ci ding hi, seuai dana, tantaya le dana, tua dana, tua dana, pongman nasep dana, bawa tantaya kici dana, tua dana le le hi cia, bangmah mukholhna om lo hi cia, i tupna, i ngimna, i gelna om lo hi cia, khantona om lo hi. Tua zia zong eima sung mah tadana, bawa tantaya le dana om hi cianga thu khat piang le eima le eima kisia hi hi i aw. Khat i a muhna man si le, khat i muhna le khat i muhna kibang lo hi ciang, khat i muhna man si le ei mudan le ama mudan a kibang si le gala kinei pai. Tuni a tahtah in mukholhna le gelkholhna gawl nei lei pen bang ci dia, i kilem lonate zong kilemna piang thei hi. Bang ding hiam cih leh mun khat i tun nop leh tu gentehna in tu le KL lam a pei ding hi leh KL peina dingin bang teng tawh kipei thei hiam cih leh a masan meileng tawh zong kipei thei hi i aw. Mawtaw tawh zong kipei thei hi. Grab hanin zong kipei thei hi i aw. Tua in i muhna, i mukholhna, i vision om leh i aw, tua mi vision tungtawna tua mi tunna dingin pei lei, goal haw nei lei. Tuni en i sepna, i bawlna, i phuaisi sungah bangzahta in kihau kiselin omna le i tupna pen khum mi hi cianga i aw. En tami lampi i zui nop si leh lam khat tawh kizui thei hi i aw. Tami lampi i zui nop si leh lam khat tawh. Kizui thei hi. I tupna pen, i tun nopna pen mun khat hi a aw. Tua hi zin i phuaisi sungah, i minam sungah, i pawlpi sungah bang kisam hiam cih leh muhkholna kisam hi. Tua ciang muhkholna vision a nei bek hi loin i sep tahtah ding zong kisam hi. Tunin pawi i bawl, eite pen pawi pen nuamsa mahmah hi aw, nuam mah hi. Zong le pawi bawlna ah khantona tam, khantona tua zapi in om lo hi. Pawi a man zawh ciang tuni pawi i bawl, nuamsa hi mah nuam, bang khantona i nei hi. Ia, bang khantona i nei hi. Om khol lo ve ia. Khantona tahtah in bang hiam cih leh tuni vision te nei a, lettuai a i sep ding kisam hi. Bangte sem ding hiam cih leh tuni in i kipawlna min tawh mission bangzah i sem zo hi. Gentehna in tami i kipawlna min tawh Lai Siangtho sangkah tukum in mi bangzah i thaupan hi. Ia, tukum in i khua kipawlna tawh secular lama buai ngah ding mi bangzah i thaupan hi, i khua kipawlna tawh. Koiman tua dan idea nei lo ni aw, kisem nai lo hi. Khantona tahtah, i khanto nuam tahtah ahih leh tua dan a na i sep ding kisam hi. Tu le Bangalore ah ka sangkah lai ta ia, ka gualte ka dawh ciangin nang koi hei pansa ang kithau hiam ci ka dawh ciang mi pawlkhatte in kei pen pawlpi pansa ei kithau hi a ia, kei pen khua pansa, khua min tawh, khua kipawlna min tawh ei kithau hi hi na ci hi. Tuni ei Phaitu kipawlna le Zoten ciang khut a sat le sat khat ci ia, kithutu a melhoih kici. Hi zong le i nasepnate pen om nai lo hi. Hoih tan sem vai, mailamah bangci le i mi i sa khangto ding, khanto nading pen vision nei ding, sem tahtah ding. Ia, a kiphuaisi ngintang hi lo a ia, tami i kiphuaisi na hangin i mi i sa in bang phattuamna pia thei ding, bang phattuamna bawl thei ding, tua mi thupi hi. A gentehna tukum in i mi i sa sungah Lai Siangtho sangkah ding mi thum piak lacin, tuban kum 3 zawh ciangah i mi i sa sungah pastor a suak ding mi thum om pai hi. Gentehna i kipawlna i khua min tawh secular lam ia, pilna sin ding ia, upadi buai lama a kipanta ei i kipawlna min tawh, Phaitu min tawh mi thum mi li sangkah sa leh tuban kum 3 zawh ciang ei khua dingin upadi lamah mipil thum kibehlap ding hi. Tule ei a tua dan mukholna le sepna haw om lo hi cianga, kum 1, kum 5 i taven, kum 10 i taven, kum 20 i taven kigen thei lo hi. Mailam ia mipil bangzah om ding, khangto ding maw, khangto lo ding, gen thei om lo hi. Tua hi zian tuni i khanto nadingin a khatna ah pilna kisam a, a nihna ah hoihta eima in i khanto nading, tuni nang le kei in i khanto nading pen mi khut sungah om lo hi, eima khut sungah om hi ia, eima i khut sungah om hi. Tua ciang a thumna, vision tampi nei a sepna tawh maipang ding tua mi kisam ka sa hi. Tua hi zian tuni ang pei mimal khat ciat khat ciat kang tha pian aw bai hi leh, tuni in nang in na khanto nading, kei in ka khanto nading mi khut sungah om lo a, kei khut sungah om hi ia, ei mama i khut sungah om hi ci kang gen nopna hi hi. Tua hi zian kizui vai ia, ka nua i zui bo. Ka khanto nading le ka kiamsuh nading keima khut sungah om hi. Tua mi hi ia, i khanto nop le eima khut sungah om, i kiamsuh nop le eima khut sungah om hi. Tua hi zian tuni i khanto nading le i kiamsuh nading pen ei i khut sungah om lam i thei ei mah ia. Tua zai bia lungdam e. Tua ciang a tawpna ah vaihatna lai khat kam sim nuam a, tua mi hei na ngaipia vun cing thum nuam ing. I kithutuah nading hi. Hong sim nak nei bang. Tungsun ni le tungsol kha tawh kang etcim thei lo, an bang kang it, mu bang kang ngai, ngal liam vontawi, phaitui vontawi tate aw. Upna sungah Abraham suan tate, lung kihualin khut khat tawi, keng khat khai, keng khat khai bangin mapang ton vai. Singphung dang lo pianpi laizom, tun sung khat piang, cimnuai vontawi, tul le zua, cil le tuaite, i gam i lei, i mi i sa, i ngaina hoihte, ge bang zun siam vai, sianmang sin thu, nau bang san siam vai. Sianmang vontawi, i mang Jesu, nau bang pom siam lei, i lei nunkhua edin lawm ding, thangvan sau siang tuang i tun dong, lungdei teng li bang cin ding. Lungdam.